lungsod. Ipamibig mo kami. Amang makakamhan, iniitaas man sa mga puso. Sa pagpasalamat, huli kang ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa imong pangaipulig di sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Ina ako minagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami nagmarahay na parataman kan sa imong linalang. Day minasabotan na sinautob an sa imong kabutan, natamanon an kinaban, an kapalibutan nagasakit, huli kan sa mga salanggibo, asin ngunyan namamatayan mina, an padusang balik kan sa pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli kay ni, naggalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuwakan bulkan asin pang mga tural na kalabidad. Di kayo mabibirikan kundi ikaw mamoto na Ama. Sa imo kami minahagad ng kapatawaran kan sa mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa manamomotan asin mga pagrugaring, sa piligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayin mo kayong magtalubo, na maging mga responsableng parataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapang nangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. Sa ngaran ka nama, asin kan aki, pati Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Diyos marinaga gabusen do mga tugang. Ngunyan iyon nakapat na Domingo kan Adviento. Sa ultimong Domingong ini, bago kita magselebrar kan Pasko, an sa tong mga babasahon, inaandam kita sa dakulang fiestang maabot. Sa Ebanghelyo, inaandam kita sa pagiging saksi sa pagdatong kan Mesiyas na Isu Kristo, an Mesiyas na haloy na pinagahalat kan katawuhan. Siya madara kan ilaw asin kaligtasan sa gabos. Paladan kita gabos sa naguugma asin nagaandam sa iyang pagdatong. Isabay man yato sa misang ini anong naso na intensyon. Pasalamat ni Rosie B. Asopardo Cantara and family in honor of Saint Joseph, Jose Pinilius Jr. and family, Valenzuela family, Salvacion Yang, Marichu Gomez, Miss Emily Tan, Engineer Glenn Ocasulia and family, Carion family, Mr. and Mrs. Estelito Halmansar, Mr. and Mrs. Joven Alfente and family, Nino Villanueva, Elena Orlain and family, siring special intention ni Kathy and Peter, siring man para sa kapay ngayloan ng kalagkan mga minasunod, Guillermo ni Jasmine Rieza, Dominga, Roselita, kan Barcelona family, Jaime asin Eduarda kan Briones family, Crescencio kan Uñate family, Froilan ni Rosie B. Asoparda Cantaran family, Roy Randolph ni Babylin Palangken family, Yumariano kan Akende family, Verna kan Bilyesa family, Seriaco Jr. asin para sa gabos na kalag, sa kahagadan ni Daphne Garcia and family, Charlemagne Joseph ni Carlo Magno Diaz and family, Jose, Dulce, Gamaliel, kan ni Daisy Junella, Esperanza kan Ludovici family, Arlan Carl, kan Imperial family, Emilio, Alda, asin para sa gabos sa kalag, sa kahagadan ni Nancy and Dayanara Ortiz, Maria Edna kan Los Baños family, Angelo, ni Amalia Melianen family, Annie, kan Perea family, Rafael Sr., kan Serrano family, Ernesto ni Miriam Izarsen family, Manuel ni Herminia Arandia and family, Esperanza, Salvacion, Jose, Rafael, Felicitas asin Severo, kan Bahoy family. Ansa tong mas sponsors sa mga minasunod, Teresita D. and family, Henry Seya, kan Cycle Master Legazpi City, AR Sisters of St. Raphael Academy of Legazpi, ang Provinciano Party List, Congressman Alfred de los Santos, Mayor Noel Rosal,
New Evanes Educational Supply and General Merchandise, Honorable Jego Obido and family, as in Mr. and Mrs. John Errol Adornado and family. Banwaan ng Diyos sa isang selebrasyon, pamamayang Reverend Father David Thomas Ramoso, matindog tabian gabos sa sinsamogmang tingog, awiton niya to, an awit sa pagpuon. Sa tuyang punan, an banal na misa, sa ngaran ka nama, asingan aki, asingan Espiritu Santo, Amen. an grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Diyos maray na aga sa indo gabos mga tugang. Diyos maray na agaman po, Padre. Naug makitang tindiri po nin mahal na Diyos, sa Domingong ini na kung saan nasa ikaapat kitang aldaw kan sa tuyang pag-aginaldo,
asin natatiming man iyo maninian ikaapat na Domingo sa panahon ni Adviento. Kaya mahiling tadig sa inutan, ining korona kan Adviento, ining pang-apat na kandila susuluhan. Kaya minasimbolo na sa ikapat kitang Domingo kan panahon ni Adviento na kung saan nagranina ang satuyang maugmang pagselebrar kan pagkamundag kan paratubos. Asin tangani na magkaniko kitang magselebrar kaya mga banal ni misteryo kaya makasitong intensyon sa tuyo mo nagabos akuon ang sa itong mga nagilibong kasaalan tumang sa mahal na Diyos asin sa kapwa. Asin dudok sa buot, sa bilog tang kapakumbabaan, maghagad kita ning kapatawaran sa mahal na Diyos. Kitagabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tadagkasala ako rin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kababayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na kupamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malagod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawada at sa mga kasalan, darahon kita gabos sa buhay daling kasagporan. Amen.
nagmimibi kami, pakipanuakan sa imong grasya, ansa mong mga isip, tanganing kaming nagmimidbid sa pagbareta ka ng hel, kan pagkanitawo ni Kristo na sa imong aki, magdara sa kamurawayan kan pagkabuhay liwat, huli kan sa iyang pagtios kan asin krus, huli kay Jesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, nagaiba mong nabubuhay sinagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Sa enot na babasahon, sinasabihan kita ni Propeta Mikas, na anhading madatong, day mahali sa dakulang banwaan, kundi sarong sadik na banwa, ang Bethlehem. Pagbasa sa libro ni Propeta Mikas. Uya ang sabi ning kagurangnan, ika Belen Efrata, pinakasadit sa mga purok nin Huda, hali sa imo mamumundag para sako, ang maghade sa Israel, ang sa iyang ginikanan hali sa kaidtupa, sa haluyo ng panahon. Kaya papabayaan sindaning kagurangnan, sagkod sa aldaw na mangaki ang mag-aki. Dangan ang mga natada sa saiyang mga tugang, mabalik sa mga aki nin Israel. Siya matindog asin maataman, kang sa iyang banwaan. Dara ang kapangyarihan ning kagurangnan, asin ang dakulang aran nin sa iyang Diyos. Sinda matitiwasay, hulit ang sa iyang kapangyarihan, makakaabot sa mga puro kandaga. Siyaman sana iyo ang magiging katuninungan. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos.
ikaduwang babasahon. Minaimbitara sa to na maging andam asin makiniyog-kuyog. Siring kay Jesus. Tanganing anbiyaya kan Diyos, mapasato. Mahalagaan ka pakumbabaan sa pag-ako sa kagurangnan. Pagbasa sa surat sa mga Ebreo. Ini ang sinabi ni Kristo. Paglaog niya sa kinaban. Atang asindulot daimo minawot. Kundi sarong hawak inandam mo para sa sako. Daimo ikinakaugma ang mga holokausto, asin mga dulot para sa kasalan. Dangan sinabi ko, siring sa nasurat sa libro, dapit sa sako. Diyos, uya, ako napadigdi sa pag-utob kan sa imong kabutan. Enot, sinabi, atang asindulot, holokausto asin mga daimo ikinakaugma. Ang mga ini idinudulot susog sa pagbuot kantugon. Dangan sinabi, ako napadigdi sa pag-utob kan sa imong kabutan. Sa ibang tataramon, hinali niya ang enot na tipan. Huli kaining kabutan. Kita na pabanal kan ang hawak na Jesucristo idinulot para sa gabos. Tataramon kang kagurangan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Kagurangnan mapasaindo. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Pakalihis ni nagkapirang aldaw, si Maria naghidali pabulod sa sarong banwa sa Huda. Naglaog sa harong ni Zacarias, asin nagtaong galang ki Isabel. Pagkadangog ni Isabel, kan taong galang ni Maria, an aki sa iyang tulak naglukso. Napano ng Espiritu Santo, si Isabel nagsabi sa makusog na tingog, paladan ka sa mga babae gabos, asin man paladan ang bunga kan sa imong sinapupunan. Si Isay ako na pagsungkoon kan ina nin sakong kagurangnan. Pagkadangog ko kan sa imong pataratara, an aki sa sakuyang tulak, sa sakuyang sinapupunan, naglukso sa kaugmahan. Paladan ka na nagtubod, huli tamauutob ang sinabi sa imo nin kagurangnan. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan, pag-umaw sa imo, Kristo. Kunigwaman ki magayonon na sa tuyang mga Pilipino
ang nagaandam kan magayon asin makahulugan na Christmas. Dahil iba kundi mga tugang ining padagos ng pigigibong pag-aginaldo. Nyata ta nasabi ko ini mga tugang, ninhuli ta, maski puro papaano, kung minsan nagkakaigwa kita ki mga Christmas gathering, kung minsan igwa kita ki mga Christmas party, asin kunugad, nagkakaigwa kita kan karakanan, mga reunion, asin gathering na ini. Kaya sa puntong ini, maski nga ni yaonan sa tuyang pagkabisi sa mga bagay na ini, dain ang gad kita nakakalingaw, na maski puro paano, ining ikaapat na aldaw kan sa tuyang pag-aginaldo, nagkakatabang na marhay sa satuya, tangani lugod padagos na iandam ang lambang saro sa tuya, sa maugmang paghiling asin makahulugan na Christmas celebration. Kaya nga ni kunigwaman ki magaandam sa satuya digdi sa ikapat na aldaw kan sa tuyang pag-aginaldo na natatiming man ngunyan na ikaapat na Domingo, ultimong Domingo kan Adviento. Iyo mga tugang ining sa tuyang nadangog na ebanghelyo manunungod sa pagbisita ni Santa Maria sa sing pinsan ni Isabel. Ang konteksto kay ni, bago nang nagbisita si Santa Maria sa sing pinsan, kung baga may visitation, igwang unanin annunciation. Duman sa annunciation mga tugang kan naaraman ni Santa Maria, inako niya ang responsibilidad na maging ina kan paratubos. Yaon itong sa iyang kaugmahan na maski ngani siguro dain niya nasasabutan ang pag-iyon niya sa kabutanin mahal na Diyos, na talagang ini padagos na makaka-inkwentro siya nin mga bagay na kuminsan dain niya masasabutan, pero ang kinagayon digdi, inako ni Santa Maria ang pagiging ina kan paratubos. Asin nangyari mga tugang, pagkatapos na niya inako itong kaugmahan na maging ina kan paratubos, ang sinasabi din sa Ebanghelyo, naghidali si Santa Maria pasiring sa kabubuldan kan Huda, tangani na magduman sa sing pinsan ni si Isabel. Aram ta mga tugang ni si Isabel, gurang na, alagad sa ruining kaugmahan para sa iya, na siya maski sa pagkagurang nangidam asin mangangaki dahil iba kundi si San Juan Bautista. Kaya sa iyang pagidali mga tugang sa bulod, kay itong pagabot niya duman sa harong ni Zacarias, sa harong ni Isabel, ano ka na mga tugang? Because of this good news na namatian ni Santa Maria, naglaog pa sana siya sa harong ni Zacarias, yaon na mismo sudaran niyang kaugmahan na malangani pagkadangog ni Isabel kan taong galang ni Maria asin pataratara ni Santa Maria. So aki nayaon sa tulak ni Isabel luminukso sa kaugmahan. Nagarubagang nagpapatunay na ang sarong tawo na may dara nin marhay na bareta nakaka-influensya inin magayuno na pagmati sa ibang tawo. Asin iyo ini ang misyon ni lambang saro sa tuya. Kunyata ta nagkakaigwa kita kan sining kaining pag-aginaldo, tangani lugod luway-luway kuguson ta an marhay na baretang ini na sining ni Santa Maria andaran niya sa saing tulak dahil iba kundi ang sa tuwing kagurangnan na nakakataoning kaugmahan sa ibang tao. Iyo man ini ang mismong misyon ni lambang saro sa tuya ngunyan na pagkatapos kining misa gabos kita maging instrumento kan karahayan na buot nagikan sa mahal na Diyos. Kaya sabi ko nga ni, ini ang pinakamagayon na disposisyon na bago kita magpuon kan aldaw, nagkakaigwa kita kan pagmatanin matanga, tangani na lugod masabi ta, nasasaboton niya to ang kagurangnan, tapag nagsimba kita, ang pakaluwas kita simbahan, dadarahon ta ang marhay na bareta, gikan sa mahal na Diyos. Kaya kung iisipon ta, ang marhay na bareta baga mga tugang, kuminsan talagang maski dai mo pagsabihon, dai ka nagad mapupundo na magtaram. Dai ka nagad mapupundo na mag-iproklamar ang karahayan na yan na bareta. Kaya kuminsan, imbis na marhay na bareta, kunugad, ang pipalakupta, kunugad, chismis.
Kaya kung minsan mas makaskas pang chismis kaysa sa good news. Kaya kung minsan ninhulita, minsan ang pinapalakop niya to bako man magayon, minsan nag-i-enjoy man sa iba. Ay, sige nga ya, dagdagan ko man ang barita na yan, maski sarala. Kung minsan dagdagdag kita. Pero kung iisipon ta, ang tunay asin marhay na bareta, siring ki Santa Maria, ang dinara niya, mismong sa tulak ni Isabel, luminukso so aki. Kaya kung iisipon ta mga tugang, ining panahon na ini, na sa ika-4 kitang Domingo, kan panahon ni Adviento, nakatutok ng unyan, bakan sa tuwing Ebanghelyo, bako na ki San Juan Bautista. Nakatutok na mismo ki Santa Maria. Ninhulita si Santa Maria, siring na inako niya ang good news na ang aki din tawo mangyayari na mamumundag ang mystery of incarnation sa paagi ni Santa Maria. Nadaradara niya ang mismong kaugmahan ini sa iyang tulak, malangani nakadaraman ini ning kaugmahan sa harong ni Zacarias, sa harong ni Isabel. Kaya kung iisipon ta, mga tugang, may sinasabi ini para sa lambang sorosatuya. Kita palan, kung alimbawa, nakaka-influensya ining simbang gabi o aginaldo para sa statuya, tanganin luway-luwayon na ako untan kagurangnan, matawan kita kan konteksto na magpasalamat kita, ninhulita, kung iisipon ta, dakulon kita di simbahan. Kada sa ruining oportunidad, tanganin na, bako sa nang nadadagugtan, tataramonin mahal na Diyos. Tinawan pa kita kimarhay na panahon. Kaya kung iisipon ta, nakaka-impluensya ang kabos alagad, ang tunay na kaugmahan, minapuon iyan sa puso ni lambang sarosatuya. Tanganin na lugod, pag nag-tinder kita kan banan na misa, iyo ini mga tugang napapano kita kandakulang pagkamuot nin mahal na Diyos na iyo man ni andara ni Santa Maria para sa ibang tao. Ngunyan, ano ang challenge ka ini sa satuya gabos? Mga tugang, kun kita palan na kunyaon ang kaugmahan, daita ng pwedeng ikatago ang kaugmahan niyan, nakaka-impluensya man sa ibang tao. Ini mga tugang ang challenge sa satuya. Kasuod ma, nagpangapunan ang satuing obispo na sa buong diocese, ining second collection ngunya na Domingo. Digdi sa parokya, gibuhon tana ang mismong first and second collection, itataon niya to sa mga naging biktima kanakaaging bagyo. Kung iisipon ta, bareta mga tugang saro sa mga padi na nagsabi sa muya, ultimong sa Diocese of Maasin, Leyte, 90% sa Seinda ang nagkagurulpi kan bagyo. Kung iisipon ta, totoo, ang sa tuyong obligasyon kuta na, nakitaman, makapaugma sa ibang tao. Kung minsan, na-experiensyahan ta na, kung paano kita binabagyo, sanay na kitang mga Pilipino, sanay na kitang mga Bicolano. Pero ngunyan, uyan ang sa tuyong mga tugang, na nangaipuhan kan siring kining tabang gikan sa mga Bicolano. We have to thank the Lord because we were spared from this strong typhoon. Alagad ngunyan, sa baski puro papaano, makanood man kita na mag-reach out sa mga tugang nyatong nagulpikan bagyo. Kaya day ako nasusupog sa Saindo na maghagad sa Saindo sa tiyan sa second collection para ini itatauta sa mga naging biktima kan bagyo. Kita mga tugang, haloy na panahon, we are all recipients of God's goodness sa mga karahayan na buot kan ibang tao. Napapaugma kita dahil sa sin ng tabang. This time, payback time. Padang gusto lugod buksan taan sa tuyong mga puso sa pagtabang sa Seinda. Asin bakusan na iyan mga tugang na kung kita palan nakaka-experience yung takan tunay na kaugmahan, bakusan na naugma kita dahil kung minsan may naresibi kita. Kundi ang nagpapaugma, siring ki Santa Maria, na maski inako niya ang katungdan na maging inakan para tubos, bako ining pribileyo sana para sa iya, kundi saro ining krus na inatubang ni Santa Maria. Na para sa iya, maski da inya nasasabutan,
alagad an mismong pagsakripisyo kan sa iyang buhay para sa siyang aki. This is what makes the Blessed Mother so happy. Kaya kita man mga tugang, kaya ngani na sa konteksto kita kan sa tuwing selebrasyon ngunyan sa pag-aginaldo, na kung inaakot niya to si Kristo, lalong-lalo na sa pagkomunyon, pag inaakot niya to sa tuwing kagurangnan, ngapit na panahon, kitang nakaresebe kan biyaya na inakot niya to sa kagurangnan sa paagi ng pagkomunyon, iyuman nini mga tugang, an magdadara sa satuya, nin kaugmahan para sa iba. Igwanin sa rong 8-year-old na aki, na pinag-obserbaran din huli tada ipa siya makapagkomunyon, nahiling niya si mama, nagkomunyon. Asin sa pag-obserban niya, mga tugang kimama niya, pagkatapos kan komunyon, natapos umisa, may nag-request so aki sa seng ina, Mama, nahiling taka na nagkomunyon. Anhagad ko sa imo, please. Ang sabi niya, please blow up on my face. Gusto sabihon na kung mapupwede sa ayupan mo ako, hali sa imong ngimot, pasisiring sa sakuya. Nagngalas man so ina, nyata ngayata kaipuhan kong sabihon tanang hayupan itong aki. Ang sabi kaya kan aki, kung inako mo ngaya mama si Kristo sa komunyon, aram ko nayaon pa siya sa imo, mas magayon kon mismong ika an maghayop sa sakuya, tangani na ako man makaresibe kan biyaya nagikan kay Kristo. What a beautiful image that every time we come to communion and receive Jesus in the communion, siring ni si Santa Maria, inako si Kristo sa iyang tulak for 9 months. Kitaman ngunyan, inahagad nin mahal na Diyos sa satuya, na kung kitaman palan, inaako niya to si Kristo sa satuyang komunyon. Ano ka na kitaman lugod, magkaigwa kan sining kaning pagbisita sa ibang tao. Tadaita aram na kung kitaman nagdadarakan karahayan na iyan, who knows, we are also bringing good news to other people. Kaya nakasalalay, mga tugang, ang selebrasyon takan Christmas, uliton ko, bako sa panluwas. Minagikan iyan sa puso ni ng bangsaro sa tuya, kung papaano niya to pamumundagon ang kagurangnan sa puso ta, na siling ki Santa Maria, sa bag-ako niya bilang ina kan paratubos, naka-influensya siya ng karahayan na buot ki Isabel, duman sa harong ni Zacarias, asing kitaman lugod, maging pano ang sa tuwing kaugmahan, kung kitaman nakakadara ng kaugmahan, good news sa ibang tao. Matindog kita gabos, asin sa tuyang baguhon, an sa tuyang pagtubod, yaon sa screen, kita gabos, nagtutubod ako sa rong Diyos amang makakamhan, kagibukan langit asin kandaga, kan gabos na nahihiling, asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundag gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sama. Huli sa iya, nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya, hali sa kalangitan. Asin na nilaman, huli kan Espiritu Santo, ki Birhen Maria, asin nanitawo. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kanikatulungal daw, nabuhay liwat, sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kanama,
asin mamuraway na mabalik sa bagukom sa mga buhay, asin mga gadan. An sa iyang kahadian, daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kay bakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ko ning pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mga tugang, ang Diyos uya sa to, siring ki Maria, mamibi kita ng pano ng pagsarig asin pagtubod sa Diyos. Bukas ang mga kamot asin pamibi, kita bos masimbag sa lambang kagadan, kagurangnan, inanyuga kami. Kagurangnan hinanyuga kami. Naan simbahan, magtao permi kan pangaipo pastoral, para sa gabos na tao nagbabaklay sa kinaaban, mamibi kita. Kagurangnan, inanyuga kami. Naan mensahe kan Pasko, makapag-inspirar sa gabos, nahanapon ang tunay na katuninungan asin pagkamuot, mamibi kita. Kagurangnan, inanyuga kami. Ipamibi niyato itong mga tugang niyato na nasa kahurasaan, mamatay manugod nindaan pagkamuot kan Diyos, sa paagi kan pagkamuot kan sa indang kapwa, mamibi kita. Kagurangnan, inanyuga kami. Kita gabos ang kakatiripon, digdingon yan, naan sa tong pag-andam sa Pasko kan pagkamundag, magtao sa to'y bagong buhay, kaiba si Kristo, mamibi kita. Kagurangnan, inanyuga kami. Asing ngunyan, sa lipot na panahon, ipamibitaman ang sa mga masadiring kahagadan, personal na intensyon sa misang ini. Kagurangnan, nagigimahera kami sa imo, inanyuga an sa muyang mga pamibi. Ika an sa muyang sinasarigan, ika mismo ang pinakaburabod kan gabos ming kaugmahan. Lugod, ining kaugmahan na ini sa muyang ikahira sa kapwa, uligi Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen.
Mamibi kamo mga tugang, tanganen sako, asin sa indong atang, makumalugod din Diyos amang makakamhan. Ako manlugod kan kagurang na ng atang sa iyong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato san kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ang mga atang sa ibabaw kan sa imong altar, pabanalon lugod kaming kaining Espiritu na sa kabagsikan niya, napano nin pupuna ni Santa Maria, Huli kay Kristo na samong kagurangnan. An kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa imong espiritu, Iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos sinikakaligtas, nadanay si minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal lama, Diyos na makakamhan na ding kasagkoran, huligi Kristo na samong kagurangnan. Inarubay siya sa hula kan gabos na propeta, dinara sa tulak kan inang birhen, sa day masabing pagkamuot. Ipinahayag ni Juan ang sing pag-abot, asin itinukdo kan siya yauna. Ipinapasabong niya sa samo na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag, tanganing maabtan kaming nagpupukas sa pamibi, asin naguugma sa iyang kaumawan. Kaya kay riba kan mga angheles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no naugbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, iganangga dan banal, burabod ding gabos na kabanalan. Kaya ni mga atang namimilbi kami, pabanala kanambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na Jesu Kristo. Siya nasurganing nabot, nagpaupaya sa pasyon, nagwaling tinapay, asin pagpasalamat binag-ini. Asin idinao sa iyang mga disipulos, nan sabi, mag-ako ang gabos, asin magkakan kaili. Kailan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagwan niya manikalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Asin idinao sa iyang mga disipulos, nan sabi, mag-ako kang gabos, asin mag-inom kaili.
tanian kalis kan sa kuyang dugo, kan bawasin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dagu, sa pagpatawan kan mga kasalan, ili pagibuhon indo, sa bagrumdum saku. Misteryo kan pagtugon, kaya kami na nagurumdom kad sa iyong pagaganan na sim pagkabuhay diwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asing kalis ting kaligtasan. Nagpapasalamat na binabagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nagigimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nagalakop sa bilog na ginaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Francisco, asin kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan nakuwasin na sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki gumigubos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na kan Dios, kaiba ni San Jose na sing esposo, kan mga banal apostoles sinigabos sa santos, kaiba ni San Rafael, Arkanghel na satong patron, nakaitupa, nakapagaygay sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na rin kasagkoran, mag-umaw si magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya asin kay Maria, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawanyan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon.
Agaw kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Wara sa mga daw niya mo an katulinungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa kabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ikaw na nagsabi sa imong mga apostoles, asin padagos sa sinasabi mo sa lambang saro sa muya ang unya na aga. Katuninungan, iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan, itinatao ko sa indo. Hari pagalingan sa mga kasalan ko ni pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katulinungan ng kagurangnan, danay namapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Bilang magturugang, maugma kitang magirirasan kan katulinungan ni Kristo sa lambang saro. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Mga tugang, uya ang kordero kan Dios. Uya ang nagpapara kan makasalan kan kinaaman, uy si Kristo na nagagyat sa satuya, na kita manlugod, maging tagadara nin marhay na bareta sa iba. Paladang kita gabos na inaapod sa pagpaginabang kay ning kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana sa kong kalag, maumayan. Patamaan lugod kita, kan hawak kasi lugod ni Kristo, sagod sa buhay na rin kasagkoran, Amen. ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa kapunyon espiritual. Dahil taday ko mahimo ang maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, nadara ko sa espiritual na paagi, an sa kuyang sadiri, sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko, sa paagi kan mga kamutin padi, na minaatang kan sa imong marawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya, asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sa kuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, mayra ko Jesus, tawan sa kalag ko ang katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo,
Tanganing an sa imong dugo maglining, an sa imong laman magpakusog, asin an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod, dahi ako makalingaw, banal kong paraligtas, dahi ka nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa kabos sa bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-huri, mabuhay ako sa paman sa kaibahan mo. Amen. Pagiulay ko lang sa tuwing pagkomunyon, tabi day kita magsurusuan. Maski pa maging mahaloy ang pagkomunyon, basta sa nanday kita magsurusuan asin sigurado. Thank you.
sa pamigbi sa sarong pagbaklay kan sa tong simbahan na lokal. Uya kami sa atubang mo, Espiritu Santo, nagkakatiripon sa ngaran mo. Mapabugta kalugod sa samuyang mga puso, ika nasulong magiya sa samo. Tugduan sa mo ang dalan na dapat ming agihan, asin kung paano niya mo iyan masundan. Kami, mga maluya, asin makasalan, hari pagtugot na kami magibo nin anuman na bakong tama. Hari pagtugot na ang kakulangan sa pagkasabot magdara sa samo sa salangdalan o maka-impluwensya sa samo sa mga salanggibo. Gikan sa imo, mapasamo lugod ang pagkaburunyog, tanganing sararo kaming magbaklay pasiring sa buhay na ring kasagkoran, asin day marayo sa dalan ning katotohan, asin kunano ang tama. Gabos, ini inahagad mi sa imo na nagtatrabaho sa lambang lugar, asin panahon, kasaro kanama, asin kan aki, asin sa kapanahunan, kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibig kami, mantan na basog kami, kan panunga, kandaing sakod na pagkubos. Nagungurano, nagaharani, anandaw, ka nakakaligtas na piyesta. Siring man maludog na nagtatrabaho kami sa maniligong pagselebrar. Ang misteryo kan pagkamundan kan sa imong ngaki. Siya nabubuhay ang sinagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Matugaw kita mga tugang, ngunyan sa giraray, ining sa tuyang select second collection bilang pakisumaro niyato sa mga tugang na nagkagurulpikan bagyo, ta ipapadara po iyan ngunyan na simana sa satuyang chancery, tanganin lugod teleponon, ikapadara ang satuyang tabang. Ikadua, mga tugang, para man sa ang mga 3 children na inaataman kan mga madre, kan Sisters of Charity of Jesus and Mary, liwat minaapila kan sa indong tabang para sa indang mga pangangaipo kay ibakan sa indang mga pamilya. Sa mga buot na magsimbag sa pangapuda na ini, magkuha na sa natabi kan card na Christmas wish tree yaon dyan sa likod. Ang sa indong mga tabang o asistensya pwedeng iatod sa kumbento kan mga madre sa San Roque o pwede man digdi sa opisina ta kami na sa mahatod. Asin, gusto ko man magpasalamat sa nakaaging simana ang gabos na nagdonar. Anonymous po ini, 8,000 pesos, 5,000 pesos, duwang 2,000 pesos, 1,600 pesos, duwang 1,000 pesos, duwang 500 pesos, 300 pesos, and 100 pesos. Ang Neo Catechumenate Communities, 2,880 pesos. May nagtauman si Joy, 1,500. Asin man, Ruben Lim and family, 800 pesos. Sa giraray mga tugang, gusto ko magpasalamat sa indong padagos na pagtabang, lalo-lalo na sa mga naging biktima kaining bagyo. Kaya kung kita man igwapaki maitatabang, just approach the office, tangani lugod iyan, may padarata in solidarity with our brothers and sisters who have been because of the typhoon na nagulpi sila, tabangan pa sila. Salamat, asin Diyos ang magbalos. Matindog ng gabos para sa huring bendisyon, asinan sa tuyang misa, pakatapos kaini 6:30 in the morning. An kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magdugo nin payo sa paghagad di bendisyon sa mahal na Diyos, asin sa lambang pamili, masimbag kita ngamen. Minatubod kamo, nan aki nin Diyos nagisumaro sa satuya kay itong panahon. Linalaom nindo ang siyang pagbalik giraray, ang siyang pagdatong magdara sa indo, kan ilaw nin sa iyang kabanalan, asin iligtas kamo, hulikan sa iyang bendisyon. Amen. Parigunon kamo ning Diyos sa pagtubod,
paugmahon sa paglaom, asin day pagpauntukon sa pagkamuot, sa kabos na aldaw, nin sa inyong pagkabuhay. Amen. Maugma kamo nan sa tuwing paratubos na paligdi sa satuya, siring sa sarong tawo. Sa iyang pagbalik sa kamuruwayan, balsan niya lugod kamo, nin buhay daling kasangkoran. Amen. Asin bendisyonan kidagabos, nin Diyos na mamumuton, asin mairakon. Anama, asin ang aki, asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katulinungan, asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Paragpakantan mahal na Diyos. Thank you very much. Thank you and good morning.